siab uas kuv tus YouTube Khuv Xim Lauj Channel na yom, kuv yuav los qhia txog nej ib lub app uas lam cuaj nws siv tau free na. Nej mus download lub ntawm no los na. Download lub no los mus siv, nej mus sau tom Google los. Tam sim no mus nkag yom, kuv ces kuv twb nkag los ne yom. Kuv cov data nws yog tshuav li uas cov data na, nws tshuav li 539 na. Ces nias rau qhov qhuam hauv qab no yom. Ces nias lub twg ntawm no, thaum nej nkag los nej laib xiam ib phav coj los toj ntawm no, nej toj ywj siab no yom no na. Qhov no ces thaum ntawd nej cov li no xwb. Qhov kuv cov tsis laib no yom, nws yog hais tias kuv twb toj tas lawm, kuv cov tas lawm. Qhov no nws yog qhov qhuam ntawm tus kab ces, ho tias pawj, qhov no koj los 10 phav ces nws yuav tau ib tug kab ces coj los qhib lub no, ces koj yuav tau me ntsis nyiaj los ntxiv thiab. Koj los 10 phav no ces koj tau ob tug kab ces, ho koj los 79 phav ces koj yuav tau li uas plaub tug kab ces ntawd coj los siv lub no ces koj yuav tau, yuav raug los vas tiab ces nws yuav tau 100 qham ces nws yuav tau li uas 100 hnub, cov lab 100 zaug ntawd na. Ces lub sij hawm tam sim no ces yus los seev ces qhov qhab nias yom, qhab nias ces ntawm no na, kuv twb tau uas 205 lawm. Qhov no yog puas tas kuv nyuam qhuav muab tib toj tas lawm. Qhov no tias npov cas kas vas thi mus nyuv, xyov tias nej yuav los mus toj qhab nias yom, toj qhab nias ces nej toj ntawm no na, qhov no na, ces nej mus nias rau qhov no. Thaum nej qhab nias txog 205 na yom, na, 205 ces nws tau li 205, ces nws tau li 500 data. 205 no ces tau 1000 data. No yog tias puas tas kuv tsis nco qab saib qhov no lawm, kuv tias kuv cia maj dhau lawm na. Yog 205 ces nws tau li 1 lab data na, kuv tias kuv maj dhau lawm kuv tsis nco qab lawm. Kuv cia li loos ces kuv muab rau qhov pem no ces kuv lab nyiaj tsawg zog na. Ces qhov no, ces lub sij hawm tam sim no yog 400 ces lab 1 lab. Qhov no ces 50 nas this has vas 405 na, 205 ces tau 50 nas this thiab. Cov los vas no nej raug ntawm no, kuv muab tau tas lawm ces kuv laib xoom no, laib xoom no xwb, xoom xwb. Laib xoom xwb ces thim rau. Qhov no yog ua nws xa nyiaj na, qhov no na. Qhov no ces nej los tab ntawm nej tus na. Saib kuv muab toj tas no yom, puas tas kuv nyuam qhuav toj lawv xa qhov qhuam ntawm no rau kuv na. 205 na, laib qhov no na, qhab nias ntawm no na, qhab nias no no yom, 205, laib 500 data no na. Ces yog peb hnub na, Coj los sim lav cuab na. Qhov kuv qhia los ces xaus no xwb. Es yog tias leej twg ho tsis nkag siab li cas no los sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv thiab, es kuv mam li qhia nej txuas ntxiv mus, los yog tias sau ntaub sau ntawv rau kuv es kuv ho qhia me ntsis ntxiv rau nej pais saib pais download los yeej tau.